Ei boiçók ibáre kintu elómdar ókkole BIMSTEC bóliyóre hoiyé. Yáni Bay of Bengal Initiative for Multisectoral Technical and Economic Cooperation, zeré duúnor decór bútore ze hodún South East Asia asé, yáni duúnor dec, íin loiyóre boiçók ódeiya. E boiçók íbaré ítara nam diyé dé ki BIMSTEC. E BIMSTEC ze uggúa sammitor boiçók asé, ibár bútore kintu háñttan dec asé. Bangladec, India, Myanmar, Thailand, Sri Lanka, Nepal, Bhutan. E háñttan dec miliyóre yá e BIMSTEC boiçók ibá goré dé yá. E boiçók ibá eké follói foijjonto, sómotta foijjonto boiçók óiye dé yá. Zeén niki boiçók ibá yar age yó 2004 mazé mottó óil. Óde Thailandor ze ekkán capital asé, Bangkok, yíanor mazé óil dé yá. Ar mottó Indiar mazé óil 2008 mazé. Indiar ze ekkán New Delhi asé, yíanor mazé. 2014 mazé mottó óil boiçók ibá Bormar mazé. Cíl Naypyidaw, Bormar ze ekkán capital asé, Naypyidaw, yíanor mazé óil dé yá boiçók. 2018 mazé yó boiçók ibá óil Nepalor mazé. Nepalor ze ekkán bodda town asé Kathmandu, yíanor mazé óil dé. 2022 mazé óil dé Sri Lankar mazé, ze sular mazé korona vairasor hálot bicí hótara, é sulat. Solom boror mazé zennúa óiye, énnuaiyó óde horé óilo, Thailandor mazé óiye dé óde. Zeén niki haliya óiye dé íba, Thailandor Bangkokor mazé. Boiçók ibá goré dé báiyain ókkol, ze hodún háñttan dec hoiyé ítara decóre keéngoríyoré muúmikká kamiyabi goráibo dé, nonon dhoilla fekthiri ókkol kúlibo dé, decóre hoilla goillé hoilla óibo dé. Éi sombónde báfa sinta goríbolla bóliyóre, cóco dórir sacúk fonná goríbolla bóliyóre, boiçók ibá óde BIMSTEC summit meeting étolla bóliyóre. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.